Uko bakoresha umuti w'ubutabazi bwihuta ushobora kurokora ubuzima bw'umuntu. Iyi video irakubwira uko bakoresha umuti unyaruka ushobora kurokora ubuzima bw'umuntu. Bawita naloxone. Irindi zina ryawo ni Narcan. Ukoreshwa iyo umuntu yarengeje urugero mu gufata ibiyayuramutwe nk'ikiyayuramutwe citwa opioid. Aya n'amazina amwe ya opioid: Heroin, fentanyl, oxycodone na hydrocodone. Kurenza urugero ni igihe umuntu aba yafashe opioid nyinshi irenze. Iyo umuntu yarengeje urugero rw'ibiyayuramutwe, urukoba rw'umubiri rushobora gukanya no kubira indugumba. Umuntu ashobora kumera nk'usinziriye kandi adashobora kuvyuka naho womuhamagara mw'izina canke ukamunyuganza. Umuntu ashobora kuba adahema namba. Umubiri wo ku minwe y'intoke canke iminwa yabo ishobora guhinduka ubururu, umuyugunge canke ikibumba. Ibi ni ibimenyetso bishoboka vyo wafashe ibiyayuramutwe birenze. Gukoresha birenze vya opioid bishobora kuvamo urupfu rw'umuntu. Hamwe womuha Narcan, ubwo nyene bishobora kumufasha guhema kandi ishobora kurokora ubuzima. Niyo wabona umuntu adashobora kuvyuka kandi adashobora guhema neza, ashobora kuba yafashe opioid kurenza urugero. Ubwirizwa guhamagara 911 ubwo nyene. Umuntu azokwitaba telefone azokubaza aderese yawe, urazoyimubwira. Niba ubishoboye sigura mu Congereza imvo yo guhamagara, umubwire. Ushobora kuvuga uti: umugenzi wanje ntahema neza kandi ntashobora kuvyuka. Saba ubusemuzi niba ubukeneye mu kuvuga ururimi uvuga. Niyo utashobora kuvyura uwo muntu, ubwo nyene mu kumuhamagara mw'ijwi rirenze canke kumucisha ikiganza kugikiriza, usabwa kumuha Narcan. Gukoresha Narcan ubwa mbere, yikure mu citekeyemwo. Raramika umutwe uja inyuma kugira ngo wemeze ko inzira y'impemu yugurutse. Ikigomorozo ni igikoresho ukoresha mu gusunika Narcan mu zuru ry'umuntu. Gumiza igikumu cawe ku kigomorozo maze ushire isonga ry'igipomesho mu mwenge w'izuru. Fyonda ikigomorozo kugira ngo urekurire umuti mu zuru. Rorera iminota 2 gushika kuri 3 kugira ngo uwo muntu azanzamuke maze atangure guhema kandi. Niba uwo muntu atariko arahema neza, tangura ubutabazi bwo kumuha impemu no mu kumukanda mu gikiriza. Ubutabazi bwo gutanga impemu ni mu gihe ushira umunwa wawe ku munwa w'uwundi muntu, umuha impemu nkenke ucishije mu munwa wiwe. Raramika umutwe uwujana inyuma, uduza agasakanwa buke, maze wemeze ko inzira y'impemu yuguruye. Tanga ubutabazi bwo gutanga impemu kabiri, uraba ko igikiriza kiduga, kandi igikiriza incuro 30. Ni nk'uku: shira igitsinsiri c'ikiganza hagati mu gikiriza c'umuntu. Shira ikindi gitsinsiri c'ikiganza hejuru y'ikindi kiganza kugira ngo ibiganza bigerekerane. Kanda cane kandi vuba na vuba. Kanda winjiza nka inchi 2 kuwo ari we wese harengeje umwaka umwe. Rindira igikiriza kiduge neza, gisubire nka mbere nyuma ya buri kanda. Kuri buri tanga ry'impemu, kanda igikiriza incuro 30 hagati y'umunota. Ubwirizwa gutanga hagati y'incuro 100 na 200 zo gukanda igikiriza mu munota umwe.
Abantu bamwe bamwe baraharura bavuga kugira ngo bamenye incuro bamaze gushikako. Niyo umuntu abandanya adahema, koresha irindi cupa rya Narcan uhindure umwenge w'izuru. Ukomeze uhinduranya hagati yo gutanga impemu no gukanda igikiriza gushika igihe umuntu azanzamutse canke imbangukira gutabara ihageze. Niyo umuntu yavyuka nyuma yo kurenza urugero rw'ibiyayuramutwe, ashobora kuzazanirwa ntamenye ivyabaye. Rimwe na rimwe impinduka zatewe na Narcan zimara nk'iminota 30. Ibi bisigura ko umuntu ashobora kongera kandi gukoresha ibiyayuramutwe birenze. Niyo uwo muntu yasubira kuraba kandi wongere ukoreshe Narcan, uce utangura gukanda igikiriza umuha impemu. Niba wewe canke uwuzi ariko aragorwa n'ibiyayuramutwe vya opioid, ushobora kwitwaza Narcan canke igumane n'iyindi miti yawe muhira. Narcan iraboneka muri farumasi zimwe na zimwe canke zigatangwa ku buntu aho batangira hazwi muri Vermont.